Benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Egy Fadilatur Rosyad. Di sini kami akan menampilkan drama Isra Mi'raj. Di sini kami akan menampilkan drama Isra Mi'raj, perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Dalam siksaan frustasi yang memuncak, keajaiban itu datang. Pada suatu hari, Rasulullah SAW memutuskan bermalam di rumah Ummu Hani. Di kediaman sepupunya itu, beliau tertidur sebentar, namun hatinya tergerak ingin mengunjungi Ka'bah. Berdiam diri di sebelah utara bangunan Ka'bah itu, rasa kantuk kembali menghampiri, dan putra Abduh ini pun akhirnya tertidur lagi. Saat terlelap di tempat yang dinamakan Hijr Ismail tersebut, sayup-sayup Jibril datang dan membangunkannya 3 kali. Setelah bangun dari tidur, Rasulullah diajak berkelana melintasi malam menggunakan kendaraan bersayap yang dinamakan buruk. Dengan buruk yang melaju sangat kencang bersama malaikat, Nabi SAW terbang melintasi landasan pacu bergerak di atas jalur kafilah yang sangat dikenalinya, menyaksikan gurun pasir yang luas bak hamparan permadani, menoleh cahaya rasi bintang trapesium yang gemerapan dan tanpa terasa telah melewati Yasrib dan Khaybar. Kisah yang menakjubkan ini disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basyir. Artinya, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Al-Masjidil Haram ke Al-Masjidil Aqsa, yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia adalah Maha mendengar lagi Maha melihat. Maka Nabi pun menungganginya sampai tiba di Baitul Maqdis. Lalu beliau mengikatnya di tempat yang digunakan untuk mengikat tunggangan para nabi. Kemudian beliau dan malaikat Jibril masuk ke masjid dan melakukan sholat 2 rakaat. Selesai sholat, kemudian mereka keluar. Kemudian Jibril naik bersama Nabi ke langit pertama, bertemu dengan Adam. Lalu Jibril naik lagi bersama Nabi ke langit kedua, bertemu dengan Nabi Isa bin Maryam dan Yahya bin Zakaria alaihissalam. Kemudian
Jibril naik lagi bersama Nabi ke langit bertemu dengan Yusuf alaihissalam yang beliau telah diberi separuh dari kebagusan. Lalu setelah itu Jibril naik bersama Nabi ke langit keempat bertemu dengan Idris alaihissalam. Setelah itu Jibril naik lagi bersama Nabi ke langit bertemu dengan Harun alaihissalam. Kemudian Jibril naik bersama Nabi ke langit bertemu dengan Musa. Akhirnya Jibril naik lagi bersama Nabi ke langit ketujuh, dan Jibril meminta dibukakan pintu. Maka dikatakan kepadanya, siapa engkau? Jawab sih, sing jawab kuwe sih. Siapa engkau? Siapakah yang bersamamu? Apakah dia telah diutus? Maka dibukakan bagi mereka pintu langit ketujuh, dan beliau bertemu dengan Ibrahim. Beliau sedang menyandarkan punggungnya ke Baitul Ma'mur. Setiap hari masuk ke Baitul Ma'mur 70.000 malaikat yang tidak kembali lagi. Kemudian Nabi Ibrahim pergi bersama beliau ke Sidratul Muntaha. Ternyata daun-daunnya seperti telinga-telinga gajah dan buahnya seperti tempayan besar. Tatkala dia diliputi oleh perintah Allah, dia pun berubah sehingga tidak ada seorang pun dari makhluk Allah yang sanggup menggambarkan keindahannya. Lalu Allah mewahyukan kepada beliau, mewajibkan kepadaku 50 sholat sehari semalam. Kemudian beliau turun menemui Musa alaihissalam. Apa yang diwajibkan Tuhanmu atas umatmu? Beliau menjawab 50 sholat. Kembalilah kepada Tuhanmu dan mintalah keringanan, karena sesungguhnya umatmu tidak akan mampu mengerjakannya. Sesungguhnya saya telah mengujikan untuk Bani Israel. Maka beliau pun kembali kepada Tuhan seraya berkata, wahai Tuhanku, ringankanlah untuk umatku. Maka dikurangi dariku 5 sholat. Kemudian beliau kembali kepada Musa dan berkata, Allah mengurangi untukku 5 sholat. Sesungguhnya umatmu tidak akan mampu mengerjakannya, maka kembalilah kepada Tuhanmu dan mintalah keringanan. Maka terus menerus beliau pulang balik antara Tuhanku Tabaraka wa Ta'ala dan Musa alaihissalam, sampai pada akhirnya Allah berfirman, wahai Muhammad, sesungguhnya ini adalah 5 sholat sehari semalam. Setiap sholat pahalanya 10, maka semuanya berjumlah 50 sholat. Barang siapa yang meniatkan kejelekan lalu dia tidak mengerjakannya, maka tidak ditulis dosa baginya sedikit pun. Jika dia mengerjakannya, maka ditulis baginya 1 kejelekan. Kemudian beliau turun sampai beliau bertemu dengan Musa alaihissalam, seraya aku ceritakan hal ini kepadanya. Kembalilah kepada Tuhanmu dan mintalah keringanan. Maka beliau pun berkata, sungguh saya telah kembali kepada Tuhanku sampai saya pun malu kepadanya. Setelah peristiwa Isra Mi'raj tersebut, orang-orang musyrikin datang menemui Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu an.
Paman. Wahai Abu Bakar, marilah kau. Ada apa wahai kafir Quraisy? Lihatlah apa yang telah diucapkan oleh temanmu itu, wahai Abu Bakar. Apa yang beliau ucapkan? Beliau mengucapkan bahwasanya dirinya telah pergi ke Baitul Maqdis dan naik ke langit, dan peristiwa itu hanya satu malam saja, wahai Abu Bakar. Jika beliau memang yang mengucapkan, sungguh berita itu benar, karena sesungguhnya beliau orang yang jujur. Lantas, mengapa demikian, wahai Abu Bakar? Aku membenarkan, seandainya berita tersebut lebih dari kalian yang kabarkan, aku membenarkan bahwa langit yang turun kepada beliau. Bagaimana aku tidak membenarkan perjalanan beliau ke Baitul Maqdis ini? Alah, ngomong apa? Akhirnya dengan keyakinan Abu Bakar yang sangat kuat tersebut, beliau mendapatkan gelar As-Siddiq yang artinya membenarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cekap semanten saking kula, mbok bilih wonten kaleputan, kula nyuwun agungipun samudra pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama Popich. Oi, Ada. ini Pak, copot Pak, ini Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini. Terima kasih.